Hello viewers, aji apni khan sob manu lo khushi salam janai di ase de. Apni khan para modot kura karne aji ami la YouTube journey de 4K pongchai dia karne bishi khushi pai ase. Aro narukhi kene apni khan la modot lagi ase. Morom para ami la video kiman bar hale apni khan share kuribole napahoribi. Konba tu subscribe nakurina sai thake, etu khan bi subscribe kuribole try kuribi. Aro piche jun tu hole ami khan YouTube te ahibole sorom hoi, kuribole mon hole bi sorom hoi, kuribole mon hole bi eneka manu para sorom khila karne, manu para apni khan YouTuber, apni khan YouTuber enia hoa karne kunba tu ahibole napara ekta bi hoi jai. Manu khan para tu apni khan apni logot kobo pare. Apni logot koile bi apni la journey tu ki ase etu kuribi. YouTube kura tu hole ami perfect nimite nohoi. Hole bi YouTube kura tu hole ami khan informative ekta nimite banai. Kunba para tu hole nabuche, tai opor te talented nai, enika kuribole talent nai, kotha kuribole talent nai, jokes kuribole talent nai, aro manu lo informative ani dibole talent nai. Etu karne kunba tu suku jola para bi YouTuber, apni khan YouTuber, YouTuber kore he, apni paise koile takhan hansi thakibo de. Hole bi apni phui nalagibi, takhan najania para de, tai la talented hi nai. Aro tai talented nathaka karne apni ke suku jola ase. YouTuber khan logo hansi bole nohoi kene, apni nijor para bi ami kinika kuri kene, ami bi manu nishina he manu logo opor te kotha kobole paribo. Ami bi kinika kuri kene, aro public khan kinika uthabole dibo. Etu nimite hi ami khan bhabna kuri kene, parise koile, apni Isor la kotha kobole parise koile, Isor la kotha para hi YouTube banabi. Apni jokes kuribole talented ase koile, jokes kura para hi apni YouTube tu banaibi, video banaibi. Aro apni Isor la gana kuribole laga talent dise koile, Isor la gana para hi enika banai dibi. Kunba tu apni para koa para ghor te church najai kene thaka khan bi Isor la gana huni kene aro wapas church te ahibole paribo. Apni para Isor la kotha koa karne najani kene thaka, kinar te thaka, matu khai bera, nisa pani khai kene bera khan bi apni la kotha huni kene church te ahibo paribo. Etu para apni khan etu YouTube tu hole ki nimite khule? Ami khan labh hobo nimite, public khan bujai dibo nimite, informative ani dibole nimite, manu ki la standard te jai ase etu sabole nimite, aro manu kinika hoina life bachabo etu nimite he YouTube banai ase. Ajikali YouTube olai kene kiman jon life bacha ase. Sabi, bemar para moribole thaka YouTube te sai kene, YouTube para ekjon para ekjon modot bachi kuribole, enia kuri kene life bacha manu bishi ase. Kunba tu hole aro charity banai ase koile, ki kuribole charity hi banai ho koi kene enika bi koi thake. Apni dibole nathakise koile bi, apni lo jobor josti kura nai. Hoile bi apni charity bana time te apni prarthana kuri dia bi, etu bi bishi dangor ase. Oh, tai khan bemar sai kene, tai khan dukh kura sai kene, tai khan nimite prarthana kuri dia bi bishi dangor kotha ase. Aro apni para etu la video tu hoile share kuri dia bi, apni bi etu modot kura nishina ase. Kile mane kunba tu hoile poisa bishi thakibo, manu ke modot kuribole mon hobo, hoile bi kinika kuri modot kuribo napara, loi jai kene dibole napara, enika manu bi thakibo thun manu khan. Tu apni para information pohonchai dia karne tai khan para hi dukh kuri thaka, bemar kuri thaka, muribole de para bachibole thaka tu, etu khan thun manu khan para kiman para ase, tai khan para modot dia karne treatment loi kene manu la life bachai thake. Morom para YouTube te bishi insult nakuribi. Aro ekjon ekjon etu hansa baji nakuribi. Hoile bi apni bi parise koile, apni la talented ki ase, apni bi talent thakise koile, apni la talented hisab te apni bi khulibo pare. Aro etu apni bi etu forward kuribole try kuribi. Ami khan Naga manu khan tu hoile ekta rasta bhal kuri thakise koile etu namibole try kore. Ekta khuri opor te uthi thakise koile mati te tani kene girai dibole try kore. Etu karne ami khan Naga manu khan forward kuribo napare. Manu opor te jabole napare. Uthi thakise koile apni para bi thakabo lage. Uthibi, pungchibi. Apni kot te pungchibole ase, apni la target pungchibi koina uthabo lage. Hoile bi kunba tu hoile manu uthi ase koile ami par kurina uthibo nadibo koina tani kene nami dibole try kore. Enia hua karne ami khan Naga manu khan manu logote najai. Ami khan Naga manu bi manu ki standard te jai ase etu kuribole try kuribi. Manu kinika participate kuri ase apni bi participate kuribi. Kunba tu hoile manu lo ekta kotha kobole bi napara manu bi YouTube te ahi kena manu ke free kotha kuribole para aro platform dangor lobole para manu bi bishi talented hoi jaise. Apni bi etu nishina platform lobole try kuribi. Apni bi etu nishina kuribole try kuribi. Aro ami khan church te preacher khan para preach kura nishina. Ami khan Naga manu tu ekjon ekjon nam uthai dia bachi kuribole tu najane koi. Hosa ase etu. Bhal kam kurise koile, apni bhal ase de kobole tu bishi confuse kore. Hoile bi marom para bhal ase de koi kena ekjon ekjon eneka nam uthai dia bachi kura time te aro manu la mon tu dangor banai dibo. Manu la mon dangor banai di kena aro etu para bi bhal, etu para bi bhal ami khan logo video khan bi anibole pare bole ase. Etu karne marom para support kura bachi kuribi. Ekjon ekjon support kura para hi ami khan dangor hobo de. Aji ami 4K pongchai dia tu hoile apni khan la support para, apni khan para morom kura karne 4K pongchi kena ase. Ek din tu ami khan la family bi dangor hoi kena YouTube laga center para ami khan la morom kuri kena 1 toka 2 toka hoile bi paise koile bhabna kura ase ami khan bi, ami khan la family, ami khan la YouTube family para bi bhal kam ekta kuribo. Isor para morom kurina rasta khuli dise koile, Isor para morom kuri kena ami khan la target tu pongchise koile, ami khan bhal kam kuribo koina bhabna ase. Morom para etu la video tu hoile sathi sathini khan lo sob te pongchai dibi aro ekjon ekjon madad kura bachi kuribi. Ek din tu hoile ami khan laga family para bi etu kam bhal kurise de koi kena kuribo laga apni khan la target kuribi. Apni para hi etu share kura karne, apni para hi etu madad kura karne, dukh pai thaka, bemar hoi thaka, khabole na thaka khan lo madad kuribo. Ami para bi manu ke madad kuribo na bhabna kuri kena etu la video tu share kuri kena ami khan la madad bachi kuri kena eneka kam forward kuribo koi kena moi khata para ami etu video banai ase. Kiman jon para etu huni ase, Isor para blessing kuribole dibi. Narukhi kena apni khan la madad bishi lagi ase. Poila kineka madad kura ase, etia bi enia madad kuribo koine etu ami akha ase. Morom para ami la video tu share kuri dibi. Aro 4K pongcha nishina aro 5K pongchibole bi apni khan la opor para hi pongchibole ase. Video khutum hua time te ami ekta request kuri ase. Ek din tu ami khan la family para bi khabole nathaka, thin hat bia hoi kena ghor te uthibole napare kena homa khan laga video sabo koina mon dangor kuri kena etu la video tu share kurise koile, ek din tu ami khan bi dukh manu sa laga video tu dikhibo koi kena akha kuri kena moi la etu video tu banai ase. Please share kuribi, share kuribi, aro jaldi share kuri di kena etu kam bhal kam kuribole try kuribo de koi kena moi la viewers khan lo request kuri kena janai di ase. Thank you so much for the watching.